Wow, pa gdje si bila cijel dan? Dođi vamo, Ivo. Idi uzmi bombone tamo u sobi. Da vidiš bombonu ovdje. Odi Eno bombonu. bombone u sobi. Gle u sobi ovdje. Eno tamo u sobi kod tebe. Idi uzmi bombone. Vidi. Pa došla i Nana, a? Pa je to došla i Nana skroz, a? Ljubi Nanu. Poljubi Nanu.